Бӕрнон уагдӕтты хсӕн координацион советы ӕмбырды та ӕрдзырдтой хъӕбӕр хауӕццӕгты фӕдыл фиддонтӕ баххӕст кӕныныл. Ацы къабазы фарстатыл ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕмӕ хъӕбӕр хауӕццӕгты куыст чи кӕны, уыцы службӕты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта вице-премьер Фадзайты Ӕхсарбег. Бӕрнон адӕм ӕрдзырдтой регионалон операторты хӕсыл. Уый та у 100 милуан сомӕй фылдӕр. Фыццаг къӕпхӕны регионалон оператор йӕхимӕ райста административон куыст. Хауӕццӕгты ласыны хӕстӕ бабар кодтой, раздӕр ацы куыст районты чи ххӕст кодта, уыдонӕн. Уый руаджы куысты бынӕттӕй ничи фӕиппӕрд, фӕлӕ фиддонтӕ хӕссыны хъуыддаджы ӕмӕ административон куысты разынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Уавӕр ма карздӕр кӕны бадзырдты ӕмгъуыд регионалон оператор ӕмӕ бынӕттон оператортимӕ афӕдзы кӕрон кӕй фӕуыдзӕн, уый. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахастой, цӕмӕй регионалон оператор бацӕттӕ кӕна хӕсы реструктуризацийы сӕрмагонд пълан.